Jangmipo niphai 16 arni Langlongchor Am-i Langhemphi along Meghalaya pen Karbi Anglong adoi ahoi ajoine pen kecharvo asai along pherangke abitung pen kehumridam. Chu kedamtang Aru achiklo niphai 16 arni Meghalaya pen Karbi Anglong adoi ahoi ajoine pen kecharvo asai Meghalaya ahoi kedo Karbi arat atum penang an akesung lapen areng ahu keso doponlo. Lasonsi Aru niphai 19 arni pherangke abitung atum pen kehumridam birta kelongpon atengke Karbi Anglong hamphang asong do-an ta mena ahem che-osi khei longri apharman kachesong dode sangse si thekponlong. Lasonsi manpeng kedo KAAC CEM Tuliram Ronghang setame mena akhei kachinghon pen ardi enponsi raikom saikhi aphai seta pabatponlo puta Border Chairman Augustine Hanse pen nangpachinidun. Lapen Meghalaya asor abangke raikom saikhi atum aphan alam arjuje pen ajo ajo apor raikom saikhi kave adak pen nangkapasiksak ason seta doponkok titi. Lasi prapjin pen labangso alam aputhak KAAC pen ardi enpon pen Meghalaya asor pen kachingvai serak asonte meparji puta Augustine Hanse pen choningri padopon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Netum kroikre. Karbi Anglong along le Meghalaya aphan kipi netum kroikre. Defend attack ami namanu. Defend attack ami namanu. Karbi Anglong along mate Meghalaya hostan. President Director অসমৰ, তেওঁ E H পাকেণ্টেইন, তেওঁ খাচী IAS officer. তেওঁ প্ৰতিবাদ কৰা নাছিলে, তেওঁ প্ৰতিবাদটো পিছৰ কথা, তেওঁ এইটো লিখি থৈ গৈছিলে। তাৰপিছত 1969ত যেতিয়া মেঘালয় এতিয়া অট'নমাছ ষ্টেট হয়, আৰু 71ত যেতিয়া মেঘালয় যেতিয়া ফুল ফ্লেজেড ষ্টেট হয়, তেতিয়াও কিন্তু কোনো প্ৰতিবাদ নাছিল। সেই সময়ত কি খাচীসকলৰ প্ৰতিনিধি নাছিল নেকি? তেওঁলোকৰ নেতা নাছিল নেকি? বা জয়ন্তীসকলৰ নাছিল নেকি? আছিলে। তেওঁলোকে জানে যে এইটো আৰু আগৰ কথা, কাৰণ মানে United Mikir and North Cachar Hills Districtটো মানে যেতিয়া গঠন কৰা হয়, সেইটো গঠন কৰা হয় বিশেষকৈ স্বাধীনতাৰ পিছত। স্বাধীনতাৰ আগলৈকে মানে, স্বাধীনতাৰ আগলৈকে এইটো ব্ৰিটিছৰ সময়ত, তেওঁলোকে ডিষ্ট্ৰিক্টবিলাক ভাগ কৰি দিছিল। এতিয়া ব্ৰিটিছ অহাৰ আগৰ পৰাই কিন্তু কাৰ্বিসকল আছে। ব্ৰিটিছ অহাৰ আগৰ পৰাই মানে বৰ্তমান যিবিলাক ঠাইত কাৰ্বিসকল আছে, সেইবিলাক আছিলেই। মানে ব্ৰিটিছসকলে তেওঁলোকৰ প্ৰশাসনৰ সুবিধাৰ কাৰণে এটা অংশ শিৱসাগৰত দি দিলে, এটা অংশ নগাঁৱত দিলে আৰু এটা অংশ খাচী জয়ন্তী হিলছক দি দিলে। সেইটো দিয়াৰ কাৰণে, তেতিয়াৰ পৰা মানে ডিষ্ট্ৰিক্ট বেলেগ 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 ডিষ্ট্ৰিক্ট থাকি গ'ল। কিন্তু যেতিয়া স্বাধীনতাৰ সময় হ'ল, তেতিয়া আমাৰ ৰাইজে কৈছে, "না, আমি একেলগে থাকিম।" সেইকাৰণে United Mikir and North Cachar Hills District কৰা হ'ল। আৰু সেইটো কোনেও আপত্তি কৰা নাই, কোনেও আপত্তি কৰা নাই, কোনো এজন মানুহে আপত্তি কৰা নাই। তাৰমানে সেইটো সঁচা কথা, সেইটো মানি লোৱা হৈছে। এতিয়া সেইটোৰ পিছত, 72, 73, 80, 80 চন মানলৈকে, কোনো ধৰণৰ প্ৰতিবাদ নাই, কোনো ধৰণৰ আপত্তি নাই। তেওঁলোক প্ৰতিবাদ, কোনো আপত্তি নোহোৱাকৈ এতিয়া কিয় আৰম্ভ হৈছে? তাৰ কেইবাটাও কাৰণ আমি দেখিছোঁ। সেইটো হ'ল যে মেঘালয়ৰ কিছুমান মানে ব্যক্তি আছে, যিসকলে নেকি মাটি অধিগ্ৰহণ কৰিব খোজে, যিসকলে বিভিন্ন ধৰণৰ পন্থা লৈ পেলাই বিভিন্ন ধৰণে কাম কাজ কৰিব খোজে। নেচাৰেলি স্বাভাৱিকতে যিটো অঞ্চল নেকি সুৰক্ষিত নহয়, য'ত নেকি চৰকাৰৰ প্ৰশাসনৰ কোনো ধৰণৰ ব্যৱস্থা নাই, তাততো আৰু তেওঁলোকে দাবী ধমকি দি পেলাই বা মানুহক দি মেলি এইবিলাক কৰে। এইটো তেওঁলোকৰ এটা। আনফালেদি আমিও মন কৰিছোঁ যে অসম চৰকাৰ, সেয়া যিকোনো Pini nanglitum ladak pinpur arlo nangkepi ladak kopi pi alamthe pensi ladak pinpur arlo nangkepi ladak. Oh, kedamtang aphrang aphrang aningkan pen dolo, bonta pining aningkan abangke jasemet, April achiklo tarik 17 arni Muthade along, pen laso arni Mosi Am-i along, lapen non aphi, thu arnisi May chiklo tarik 11 pen tarik 13, lahai hoi Shillong Karihon pen chenglok along kaprek kaprek along Meghalaya asor atum, Karbi Anglong arat atum aphan katengkheng, laso aputhak abangke Assam asorkar ahin pen langdunding, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen langdunding. Lasi lahai abangke chokche heno. Kechokche kaheno pen porata Assam sorkar ahin pen, kaningje je lake netum nanglang thekthe. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen abang ta kopine Vigilance Committee pedo nangpo. Vigilance Committee pedo mane pilo, pedo mane sorkar pu ahormu avedetlo, police pu ahormu avedetlo, border protection pu alamthe avedetlo. Lasi lahai aphan nelitum, isi protest demonstration pini Hamren along pedolo. Pen laso protest demonstration ahut pen masi, nelitum, Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan isi alo, pinpur alo, West Karbi Anglong DC aphan isi epak pilo. Pen nelitum ning hang abang lahelo, je hadak kedo arat atum aphan, mane ahoi along kedo arat atum aphan mane raipon pame nangji, lapen kephutang amonit atum aphan pima kenangsot ahormu pi nangji, lapen hadak ahoi along amat kenangsot lapen kaike kapedover, mane police pen atum pedo nangji, lapen Pijush Hazarika pen kejapon laso committee abang pavedet nangji, lapen hadak developmental schemes pen lahai pedo nangji. Lahai alamthe pen ilitum abangke pinpur alo kipi. Inut Bimol Gowala Chennai along kam kachongdat dam along apran kedam. Aru niphai 19 Borpathar Police Station kaparlo Bornirja mate Kamargaon inut Bimol Gowala arta ningkan 28 Chennai along kam kachongdat bom ahut menmen kopi koson pen lone kedamtang Aru niphai 15 ningkan 2023 arni kangsam porphai 4 apor malom methang kesang aboha along apran damjoi. Bonta ahem asor kedukdet ajoine kithitang abang arpum chevan thekthedetlo. Seta aphi 24 number Deopani constituency local MAC Sorbon Kumar Telenga aphan kachiningri ateng pen Tamil Nadu raikom asaikhi atum pen chingki chethan pen ajok Tamil Nadu raikom asaikhi atum Guwahati an kithitang arpum nangpalelo. Lapen aphi Guwahati pen Kamargaon Bornirja an kithitang arpum MAC Sorbon Kumar Telenga methang amat dunsi kithitang arpum ahem an nipho aphi nangpalepilo. Bonta isi ningduk meme alam abangke lapu helo. KAAC EM Mukut Mahanta Bokajan ahem an kithilot adon arap atum kerap kachohang damji aphan palelo. Seta kerap kelongji kalisi ahem amatsi ingpupedet. Kithilot adon arap atum aning duk pen nangchirui nangkok alamthe pherangke abitung atum karju ahut adon arap atum nangthandun. Bimal Gowala achor Josna Kropi lapen asopo ningkan 8 aphan pamo tekang ajok kerengji aphan kesung thepiklo pusi achor Josna Kropi pen sarkar pen kerap kelongji aphan choningripon. ল'ৰাটো কাম কৰিবলৈ গৈছে দূৰ জেগা, মানে তাতে কাম কৰি কৰি 1.5 বছৰ হৈ গ'ল। তাতে এতিয়া মানে কাম কৰি কৰি মানে তাতে কিবা কাৰেণ্ট পৰা শ্বৰ্ট হৈ মানে ডেড বডি হৈ গ'ল। তেতিয়া আমাৰবিলাক মানে পইচা পাতি নাই, একো নাই। তেতিয়া আমাৰবিলাক আনিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ, কিন্তু আমাৰবিলাকতো একবাৰ ভাবিলোঁ যে পইচা নাই, পাতি নাই, কি কৰিম, ইয়াতে ডাঙৰ মানুহো নাই, একো নাই, আমাৰবিলাকৰ খৰচা নাই বুলি একবাৰ ভাৱনা কৰিছোঁ, কেলে ডেড বডিটো তাতে থৈ দে বুলি। আকৌ সৰ্বন দা আহি পেলাই ক'লে যে ডেড বডিটো মই যেনেকা যি বুদ্ধি কৰি পেলাই হ'লেও লৈ আনিম বুলি ক'লে। সেইটো কাৰণে আমাৰবিলাক ইয়াতে ৰখি আছে। ঘটনাটো কেতিয়া ঘটিল? সেইটোতো সোমবাৰ 4 বাজি ঘটনাটো। ক'ত হৈছে? চেন্নাই। অ, কিমান দিন হৈ গ'ল কাম কৰিব যোৱা? কাম কৰাটো যোৱাটো 1.5 বছৰমান হৈ গ'ল। হ'লেও একটা কোম্পানী নহয়, বেলেগ বেলেগ কোম্পানী কৰি থাকে না, সেইটো কাৰণে নামটোহে চেন্নাই, মানে তাৰ কাম কৰাটো এক জেগা নহয়। ইয়াত ঘৰত পৰিয়াল কোন কোন আছে আৰু? ঘৰতে পৰিয়াল, তাৰ মা আছে, ঘৰ মানুহ আছে, তাৰ ল'ৰা আছে আৰু কাৰো নাই, তিনিজনেই আছে। ল'ৰা কিমান বয়স হৈ গ'ল? ল'ৰাটো কিমান হ'ব, 10 বছৰমান হ'ব। এই মৰি যোৱা মানুহজনৰ নাম কি আছে? মৰি যোৱা মানুহটো বিমল গৱলা। কিমান বছৰ হ'ব? কিমান হ'ব বয়সটো? বয়স খুব কম হ'লেও এই ধৰি দিয়ক আপুনি 22-23 বছৰমান হ'ব নেকি। আৰু তাৰ মিছেছ আছে নে নাই? তাৰ ঘৰ মানুহটো 16-17 মান হ'ব। নামটো কি? কি নাম? নামটো জ্যোৎস্না। জ্যোৎস্না কি লিখে? জ্যোৎস্না কৰ্পী। কৰ্পী। অ। এতিয়া কি ক'ব বিচাৰিছে আপুনি? আমি আৰু কি কৰিম আৰু, বস্তুটো ডেড বডিটো ঘৰত আহি পেলাই যদি পাই যায়, সেইটোৱে মানে আমাৰবিলাক আশীৰ্বাদ বিচাৰিছে। মানে সোমবাৰ পৰা আমাৰবিলাকে মানে একদম ৰখি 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 একদম মানে শান্তিও পোৱা নাই। ডেড বডিটো এইফালেও নহয়, এইফালেও নহয়, মানে সৰ্বন দা কোৱাৰ পৰা আমাৰবিলাকেও একদম মানে পইচা পাতিও নাই কৰা, দুখীয়া মানুহ হয়। সেইটো কাৰণে আমাৰবিলাক মানে সৰ্বন দা কোৱাৰ পৰা আমাৰবিলাক মানে ইয়াতে ৰখি আছে, ডেড বডিটো আনিম বুলি কোৱাৰ কাৰণে ৰখি আছে। আৰু এতিয়ালৈকে এতিয়াও গাঁত চাত খান্দা খান্দি চব গোটেই কমপ্লিট কৰি পেলাই এতিয়াও ৰখি আছে। ডেড বডিটো আহিছে বুলি কৈছে, এতিয়া কৈছে যে আহিছে বুলি কৈছে, শুকানজান নে বোকানজান বুলি এনেকা কৈছে, আহি পেলাই পাই গ'ল বুলি কৈছে। সেইটো কাৰণে আমাৰবিলাক ৰখি আছে আৰু গোটেই ৰাইজ মিলি পেলাই। Chongdat dam, ningkan 5 ni dolo. Mangke hadak kam chongdat din pen ta chevangvedetlo, hadak chevoijuilo. Anke neke ne sopo ta bihek lang jo, hem ta ave, ne rit ta ave, duk thekso ta kali. Kopulang ma, anke amonit abang ta nang-on ta nangleledet la. Pini pen ni pholo. Sorkar hang ta nangchumri nangchumri ringdunlo. Nangcherapdun tha puyatlo. Nangli men kopune? Josna Kropi. Kopulang ma keduk thektik neli ta. Konatlo alangli kam chongdat dam ke? Chennai, Bangalore. Chennai, Tamil Nadu. Te alangli rengtek ho nangliphan kopine tangka poisa nanglobom ma, mate kosonlo? Nanglobom ta, nanglo ke nanglobomlo, chiklo jon pen 5000, 6000, 7000 anvet. Hadak ta ka em company along ta ador avedet ma. Anke hem ta neli ta kam choklem un-e ke pemar di nipu karting pemar dokok ma. Kam choklem un-e anke non bang ne hem un-e ta avedetlo, ne sopo aphan ta chelang un-e kopulo ne kam ta chongdat un-e neli ke. Te nangli la chevoi-etlo pen ne pen ni pholo majok mana thanthe ma nanglitum? Thanlo kethan ke anke kopulang ma neli, la-an keduk poisa pati ta ave, thang ta ave, choklem thekthede ajoine si chechak lunlo neli bang ke. Borjan constituency keparlo Hidipi Zero Point Pijo Ingti arong kanplapla chomangkan mate thireng bangreng ajutang Mohen Timung ahem la nipho apharman pen pangcheng pontanglo. Niphai 18 aro chiklo lakha 21 Borjan constituency angkang Hidipi Zero Point Pijo Ingti arong amekar Mohen Timung ahem along niphai 19 pen 23 la nipho apharman Karbi ajutang barim thireng bangreng ajutang mate chomangkan kanplapla la nipho apharman pini pen paman ponlo. Labangso kanplapla chomangkan along karhi ponji bang 70 an do pusi Mohen Timung pen nangpachinidun. Lapen kadokave kethe kiding atum aphan ta nangkelangdun pen alir alon nangkepidunji aphan ta choningri padopon. Labangso chomangkan aputhak than ponthak. Lake ilitum so Karbi atum ke chereng vangreng ako, chereng vangreng ajutang do. Laso aphansi neli phu, neli phi lapen neli pei, neli po, latum aphan chomme, phangme keparapji aphan nelitum pini pen chenglo, pini ru dampo, lasi mo 22 an, 22, 23 lote nelitum laso akam kepejutpo. Lasi nelitum dove don kechesik chedang tanglo, lasi non lomso pen pulote nelitum thiri an aru kehumji aphan barekpo. Tangte labangso chomangkan nai kopi chomangkan bang ne? Labang ke kanplapla pusi pu Karbi atum aron ke. Si Karbi atum ke sonthom do. Langtuk, Harne pen kanplapla, kanplapla lake akibinai lo. La nelitum Karbi atum ajutang ke, along ke. Tangte nangtum labangso bang kan aphansi karli ponji? Lake bang throksi, pinso bang phli, lapen arloso bang throksi. Tangte labangso nangtum mane ha arlosi sarpo chehang pon do ma? Arlosi mane lason ni nangkerapdun atum do sar Surjya Rongphar EM, ilitum Borjan EM do, lapen ako la ako dotlang ilitum VDC chairman Sonaram Singnar, alangtum jakong parang seme alangtum si nangcherapdunlo. Tangte nangtum labangso la Borjan havar aphan nangtum pini kipuji kangtung do ma? Kali mane Borjan havar aphan kipuji kangtung along ke Borjan havar ta kadokave nangcherapdun chitudunlo, ako laso se nangcherap chitudunlo te lasi alon, mane alon ta dopo. Chelang ta chelang mesenpo, aphan son lo. Lasi nangchetongdun rapji aphan, ili kadokave Borjan arat aphan ta choningri lo. Ke arong abang ke, dak arong abang ke? Pijo Ingti arong. Pijo Ingti arong, Timung hem. Timung, Timung Killing hem. Timung Killing hem. Choko ma.